Halo, selamat pagi sahabat kicau mania. Hari ini aku ngasih makan burung ciblekku jangkrik nih. Dikasih jangkrik 2 hari sekali, cukup 4 ekor aja. Nggak sering. Kalau setiap hari ini repot ini merawatnya, teman-teman. Kotorannya udah banyak ini teman-teman, tapi nggak dibersihkan sekarang. Cukup kasih makan jangkrik saja. Itu penampakan burungnya. Sekian dulu teman-teman, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya teman-teman.